thil mak tam tak le thil ropui tak tak, thil ropui tam tak hai a thaw hnungin, inpak le chawimawina khawm hlaw hman loin ti ngei ti, inpak le chawimawina khawm hlaw loin hringnun a hmang a. Thil mak tam tak le damnawhai tam tak a sukdam khawmin hrilsiet le demsiet a tuok rawp tho a. Ana chu a ta dingin voi khat chu chawimawina ni chu um ve tho a. Chu chawimawina ni Palm Sunday chu vawisun ni ei hang hmang a nih a. Chu lai chun hi Palm Sunday ei hang hmang ta hin, Pathien thu hril nuom dan tam tak a um a, Palm Sunday sermon hi tam tak khawm ei lo ngaithlak ta a. Palm Sunday hi voi tam tak khawm ei lo hmang ta a. Pathien thu khawm ropui tak tak a bikin sabengtung tekhin thu a dam, annawleh, sandam rawh ti thu a dam, sermon thupui dang dangin ei lo hril ta hlak a. Ana chu ieng po khawm ni sien la vawisun hin, kei khawm Pathien thu ka hril ve nuom chu vawisuna Palm Sunday ei hmangna hin sut unla hung kei ro, Lalpain a mamaw nih ka zuk ti nuom a ni chu. Chu ding chun ei innghatna dingin Pathien thu thienghlim tiemin ngaithla ngei ei tih. Mathai bung 21 chang 1-na inthawk khan zuk tiem ei tih. Mathai bung 21 chang 1-na tiemin ngaithla ṭan ei tih. Chun Jerusalem an tlung dinga Bethphage khuo Olive tlang chu an tlung chun Isu'n a inchuktirhai pahni a tir a, an kuomah, In hma zawna khuoa sawn va fe unla, sabengtung tlung a kawla te le hmung in ta, sut unla ka kuoma hung kei ro. Tukhawmin in kuoma iengkhawm an lo hril chun Lalpain a mamaw a nih, ti in ta, chun ama chun hung tir nghal el a tih, a ta. Lalpan a thu thienghlim mal mi sawm pek thar raw se. Vawisun hi Palm Sunday ei hang hmang a. Palm Sunday chu iem a na ei ti chun tumkau ni ti damin a ṭhen ei ko a. A ṭhenin Krista Jerusalem-a chawimawia umna ni ni lei, chawimawina ni ti damin a ṭhen chun ei ko bawk a. Chu lai chun vawisun hin Palm Sunday Krista, Isu Krista chawimawia hi khawvela rawng nasa taka a bawl lai khawmin chawimawia um voi khatna le a tawpna ti inla mihriem ram chawimawi taka vawisun ni Palm Sunday anga chawimawina chu, mi khawvela ding chun a phutna a mi, a dam su, i mei ti ding a taksa ngei khawvela a present lai khan a um lai a kha, ka zuk tina a nih a. Chuleiin chun vawisun hin Krista chawimawiin a um a. Isu Krista ei ta dinga khawvel suol po po phura thi ding pa kha, ana chu lo thi ta pa kha ti ka ti. Hi khawvel a dam lai ni khan chawimawina tam tak khawm hlaw awm tak ana chu chawimawi hlaw tlak naw ni awm takin chawimawina khawm hlaw hman loin voi khat char chawimawina a um a, chu chu Jerusalem-a chawimawina um an ti kha ei hriet ding ka dit a. Chuleiin chun Palm Sunday ei tia khawvel en ser ui, ei en ser ut ut a, vawisun khawmin hmun dang dang khawm eini Pherzawl el ni loin khuo dang dang khawm inser veng an ta, naupanghai dam, annawleh puitling khawm ni sien la, Hosana, Hosana chu, David naupa kuoma chun Hosana tia khek dam. Nasa takin mipui khawm ei khek a, vawituk lem khan chu YouTube-a hai dam annawleh Facebook, WhatsApp-a hai dam, mihaiin Hosana tia an khek ri hai dam, annawleh an khekna video hai dam tam tak hmu ding a um a. Nikum dam, nikum hmasak hai dam ei ngaituo chun chu lockdown leiin Hosana tiin khek suok thei lo, khawlai dung khawm fang thei loa ei um lai hai dam kha ngaituo chun ei hun hmang vawisun nia hi a hlut zie hi hriet a va poimaw de aw ka ti ni chu ti. Chuong char chun ei unau Russia umhai dam, ei Christian chanpuihai dam, Ukraine-a umhai damin vawisun hin Hosana tiin an khek ve thei chi dim chu dam ti hi ka ngaituo chu ti. Chuleiin chun nang le keiin Palm Sunday ni ropui tak, Krista chawimawia umna champha hmang thei ei um hi ei vang neiin a hlu bek bek an ti hi ei hriet a poimaw a nih. Chuleiin chun vawisun nia Palm Sunday hmangtuhai hin ei thupui dinga ei hang hril tang khan, sut unla hung kei ro, Lalpain a mamaw a nih a ti a nih. Chu taka ding chun chang 1-na kha ei hang en khan, chun Jerusalem an tlung chun, Jerusalem an tlung ding pha, an tlung dinga Bethphage khuo Olive tlang chu an tlung chun, Isu'n a inchuktirhai pahni a tir a ti a nih. Inchuktirhai pahni a tir a nih. Isu Krista chun a inchuktirhai pahni a tir a. Vawizan hi Bible chang ka en ka en a, tu va kar hun sunghai dang han nasa takin ka study ve chu ti. Isu Kristan a rawngbawl sung hin mi tam tak a tir an um a, a ko an um bawk a. Tir le tir pawl an um a, ko pawl a um bawk a nih. A rawngbawltu dingin mihai a ko a, a naw ama ta dinga chanchin ṭha hrildartu ding le ama chawimawia um theina dingin a kohai chu a tir suok hlak a nih. Chuongchun a inchuktirhai khawm a ko dawkhai, a kohai po po kha, a kohai po po kha a tir suok naw a, ṭhuoiruoi 12-hai khawm ni sien la, khawvela chanchin ṭha hril dingin a tir suok ang khan, nang le kei vawizan, vawisun nia hi laia Palm Sunday hmangtuhaiin Kristan a mi ko chau ni loin Kristan a mi tir nuom ve a nih, Kristan a mi hmang nuom ve a nih ti hi ei hriet a poimaw a. A inchuktirhai pahni a tir ta a, Olive tlang an tlung tawng chun Bethphage khuo a inthawk, khuo Olive tlanga chun an tlung chun Isun a inchuktirhai kha pahni chu a tir ta, inchuktirhai pahni chu a tir a. A tir chun ieng am a na a tirna san, a tir chun purpose, point a nei a nih, tirna san a nei a nih. A tirna san tak chu ieng a ni ta ding a na? Isu Kristan a inchuktirhai hi taka Mathai bung 21 chang 1-na a tirna san tak hi chu chanchin ṭha la va hril el khawm ni loin, chanchin ṭha hrilna ding hmun a naw, Kristan ama le ama an chawimawi theina dinga hmangruo ropui tak, ruo, iem ei ti ding, siem pek dingin, a naw le hmangruo buotsai pek ding Kristan a ṭhuoiruoihai pahni kha a tir ta. A inchuktirhai chu tir ta a, chutaka chun a inchuktirhai chu a tir a. Ieng ding am a na a tir chu ei ti chun, awlsam taka ding chun, sabengtung va kei dingin, a chuongna ding va kei dingin, Isu Kristan a inchuktirhai pahni kha a tir a nih. A tirna san tak chu. Chuongchun, vawisun ni hin nang le kei Isu, suol tuipuia ei pil ta lai khawmin, ei khatin Pathien nei theina reng reng ei nei naw lai khawmin, a naupa Isu Krista hung tirin nang le kei sandama ei um theina ding le, ieng angin thienghlim lo le porche ei ni lai khawmin, a mi zawng suok thei ding chun a naupa Isu Krista hmangin, a naupa Isu Krista chu hnuoi hmun tlawma hung tirin, nang le kei mi zawng suok dingin Lalpan a naupa Isu Krista a mi tir pek a nih ti hi ei chieng thar a poimaw a. Chuleiin chun ama chawimawina dingin a inchuktirhai pahni a tir a, Jerusalem-a chun sabengtung chu an va kei ta a, chu sabengtung chu an va kei chu, sabengtung chu iem a na ei ti chun a background, a history ei hang en chun chu sa thieng loa ngai an nih. Sakawrhai sabengtunghai dam chu sa thieng loa ngai an ni chu ti. Ana chu sa thieng lo le porche khawm ni sien la, Kristain ama inchawimawina ding hmangruoin a hmang nuom tlat leiin a ko suok el a nih. Chuleiin chun vawizan, vawisun hin nang le kei Gentile Christian-hai, mihai ngaia porche ni inla khawm, Kristan ama inchawi, Lalpa Pathien chun ama chawimawia um theina ding chun chu, nang le kei taksa chunga hin an chawimawi nuomna leiin, a naupa Isu Krista hung tirin, nang le kei a naupa Isu Kristan a mi hung zawng suok a nih. Lalpa chu inpakin um thar raw se. Chu chu zawng suokna changtuhai ei ni hi ei vangnei em em a nih. Hi sabengtung khawm hi sa thieng naw ni sien la khawm, sabengtung hi sa thieng naw ni sien la khawm, Lalpa Pathien a mamaw tlat a nih. A san chu iem a ti, sa dang tam tak sa thieng, bawng la te dam, thuthlung hlui huna khan ei en chun chu, sa thienghai dam chu ei en chun, inthawina dinga an hmang ding human, beram dam, a naw le bawng la te dam, inthawina thienghlima an hmang hlak a nih. Ana chu sakawr tihai inthawina an hmang ei hriet naw reng reng thuthlung hluia chu. Chuleiin chun sa thienghlim tam tak, sa fak chi tam tak, sa ṭha tam tak um lai khan, ieng leia sa thieng naw kher kher kha a kei dawk am ning a ta? A san chu iem a na, a ropui zie kha Krista khan, ama khan thienghlim nawhai khawm a suk thienghlim thei zie le, ama khan inchawimawi, mi thienghlim naw takhai le mi ṭha naw takhai khawm, mi suol takhai hmangin Lalpa an chawimawi nuom a nih ti hi a mi entir a ni nih. Chuleiin chun a inchuktirhai chu pahni chu a tir suok ta a. A inchuktirhai pahni chun sabengtung chu an va lak pek ta a. Chu sabengtung an va lak pek chu Krista kuoma, Isu Krista kuoma an hung kei an ta. Chuongchun Mathai bung 28-na, chang 18, 19-na khan ei en chun, Isu Krista chun a inchuktirhai a tir suok nawk a ni kha. A tir suok nawkna thu ei hmu a, Mathai bung 28-na khan ei en chun. Chutaka a tir suok khawm chu khawvel po po fe inla, thilsiemhai po po kuoma chanchin ṭha hril ro ti a nih. Chuleiin chun a thilsiemhai po po kuoma chanchin ṭha hril dingin a inchuktirhai kha a tir suok, a dawt dawt a tir suok a. An thaw ding tak, mi thienghlim naw khawm ni hai sien la, sa thienghlim naw khawm ni hai sien la, chuhai kuoma fe dingin Lalpan a tir suok a nih. Chuleiin chun nang le kei vawizan, vawisun ni hin mi thienghlim naw ei ni lai khawmin Kristan a hmangaina mi zawng suok a mi tlan ta a. Chuleiin chun chu anga a tirko dinga Lalpan a mi din ta, van khuo le tui thiempu nina a mi pek tahai, annawleh a rawngbawltu dinga a mi ko suok ta hin, nang le keiin ei thienghlimna tieng en loa, Ei thienghlim nawna tieng khawm en ta loa, Lalpan a mi zawng suokna hin, nang le kei a zawng suok nauhai, a hmangai, a sandamna changtuhai hin, Kristan a mi tir suok ve ni vawisun hin, mi thienghlim nawhai kuom khawm ni sienla, retheihai kuom khawm ni sienla, thlaraua ngui le chauhai kuom khawm ni sienla, annawleh khawvel nuom inhawi chenhai kuom khawm ni sienla, Lalpan nang le kei hi, Lalpa inchawimawi dinga Lalpan nang le kei a mi tir suok ve ti hi ei hriet dingin a poimaw bek bek a ni nih. Chutaka chun a chang hnina khan ei en chun, sut unla ka kuoma hung kei ro a ti nih. Chang hnina khan ei en chun, an kuoma, in hma zawna khuoa sawn va fe unla, sabengtung tlung a kawla te le hmung in ta, sut unla ka kuoma hung kei ro a ti nih. Chuongchun chang hni chun sut unla hung kei ro ti nih. Chu sabengtung chu pahni, nakie vai hril tang khan, sa thieng naw ni sienla inchuktir pahnihai kuoma chun thu a pek chu, va sut unla hung kei ro, chutaka chun tlung a ta a te le, sut unla hung kei inla, mi ni mani an lo dawn cheu chun Lalpain a mamaw nih a ti nih a hnuoi tieng pang khan. Sut unla hung kei ro a ti tawp el nih. Isu Krista thilthawtheina insang tak nei chu nih. Ana chu kha sabengtung an tlung kher kher kha Kristan ieng leia zuk mamaw am a na? Kristan an tlungna po po kha insuttir theitu chu va fe kher ngai loa insuttir theitu chu Isu Krista naw am a nih? Annawleh va kei kher lo khawma a kuoma la theitu chu Isu Krista naw am a nih? Ieng leia ral kang a thaw a la el loa, a ṭhuoiruoihai a hmang kher kher am a na? Chuleiin chun vawisun ni hin thil tum a nei nih, mi inchuktir nuom a nei ti hi ei chieng sa poimaw bek bek a ni nih. Chu chu iem a na mi inchuktir nuom chu? Sut unla ka kuoma hung kei ro. Vawisun suol thilthawtheinain a mi tlung hnetnahai po po, suol thilthawtheinain a mi tlungnahai po po chu suttu Lalpa Pathien chun chu a thilthawtheinain direct khawma a hung sut thei nih. Direct khawma a mi ngaidam thei. Ana chu vawisun ni hin chu suttu ding chun a naupa Isu Krista hung hmang ṭangkai kher kher. Chu el khela vawisun eini present-a khawm ni sienla, mi suolhai dam, mi ṭha nawhai dam, rukruhai khawm ni sienla, annawleh inrui thei sela intanghai po po khawm ni sienla, Lal Isu Krista chun, annawleh Lalpa Pathien chun a thilthawtheina chun a nuom chun direct khawma a sut thei a. A nuom chun direct khawma an suolna ngaidam thei a. A nuom chun direct khawma a hmang thei a. A nuom chun direct khawma zalenna thu a puong pek thei a ni naw am? Nisienla Krista chun ṭhuoiruoihai a hmang tlat, a inchuktirhai hmang tlat. Chu chu va sutna ding chun chu a hmangruo dingin a inchuktirhai hmang tlat ang khan, nang le kei vawisunin ieng leia Lalpan a mi hmang nuom am a na? Mi tam tak chun chu ei hril kher ngai lo rik, Kristan ni khat laia sermon ropui an ta, YouTube-a dam, Facebook-a dam an hung thaw kha maw. A ropui naw khawp el, kei chu sermon ropui ka ti thei naw. Pathien thu indik lo a ni leiin sermon ropui ka ti thei naw reng reng a nih. Sermon rapthlak ka ti lem a ni chu ti. Nangnin i mi tlang naw a, keiin ka tlang lem cheu a, ti chang tlang a ni kha. Ei tlang hma dingin Kristan a mi tlang an ta. I ring naw chun sandamin um thei naw ti ni tihai dam chu iem an le inkhekpui am i ti ni kha ti. Kei chu sermon ropui ka ti thei naw reng reng, khang sermon kha inchuktirna indik lo ka ti tawp a nih. Ei khawtlang khawm, ei status-hai khawm mi tam takin ei hmang a, ei WhatsApp group-hai khawm ei chei a. Ei thaw ṭha, ei thaw ṭha ti pawl dam ei um. Kei chu ṭha ka ti naw reng reng. Lal Isu Kristan einin ei tlang hma a mi tlangna hi, nang le keiin ei ring phawt naw chun chu tlangna chu sandamna a la tling chuong nawh. Chuleiin chun ei intlungna ei la nei tlat, Kristan ei tlang hmain a mi tlang a, ana chu vawisun suol thilthawtheinain a mi la khup tlat. Chu suol thilthawtheinain a mi la khup tlat chu Lal Isun direct-in a mi sut pek thei chu a chieng sa a nih. Mihriemhai fe thleng lo khawma Lalpa Pathien a mi sut pek thei taluo. Ana chu a suttu dingin Pathien chun a mihriemhai hmang nuom tlat chu ti, a hmang tum tlat. Chuleiin chun sabengtung tlung, sa thieng naw intlung kha suttu dingin a inchuktirhai, a ṭhuoiruoihai a hmang a nih. Chuleiin chun vawisun hin nang le kei hi Lalpan van khuo le tui thiempu nina a mi pek a. Ama van lawnin nang le kei a rawngbawltu dingin a mi ring ta a. Chuleiin chun thuneina insang tak ei kutin Lalpan a mi pek ta a. Vawisun ei khawtlanga en ro le, ei rama en ro le, ei biel sunga en ro le, ei kohrana en ro le, suol thilthawtheinain a la khup zing. Lalpan direct-in a sut naw ieng leiin am a na a san? Ieng leia Lalpan direct-in a zuk sut naw el am a na? Annawleh Lalpan ei tlang hmain a mi tlang ta si chun Lalpan sut el awm tak a ti thei chu ti. Ana chun Lalpan a sut pek naw an um tlat. A san chu iem a ti chun a suttu ding Lalpan nang le kei mi hmang nuom a nih. Chuleiin chun sut unla hung kei ro, inthlungna nei, suol thilthawtheina hnuoia inlan thlung tam tak hai an um. Chuhai chu Lalpa kuoma ṭhuoi lut dingin Lalpan mi inchuktir a nih. Chuleiin chun sabengtung intlung kha suta kei dingin a inchuktirhai a tir suk ang khan, nang le kei vawisun ni hin suol thilthawtheinain a khup mek, annawleh thlarau bohmanghai tam tak suolin a la khup mekhai hi suttu dingin Lalpain a mi tir suk ve a nih. Mathai bung 28 kha en ro le. Thilsiem tinrenghai kuoma chanchin ṭha hril dingin, Isai bung 61-na en inla, ringvaihai kuoma chanchin ṭha hril dingin Lalpain hriek a mi nal a nih. Chuleiin chun Lalpain hriek a mi nalna chu mitdelhai kuoma hmu theina pe ding dam, annawleh nasêlhai kuoma inhriettir theina dam, hmu fie theina dam, annawleh chanchin ṭha la hre nawhai kuoma an hriet theina dinga Lalpan a mi tir sukhai ei ni naw am a nih. Chuleiin chun sabengtungin inentir a nei a nih. Sa thieng naw, Pathien ngaia mi thienghlim naw hai Lalpa ang sunga ṭhuoi lut a, annawleh an intangna popo sut pek a, Lalpa inchawimawina dinga ṭhuoi luttu dinghai ei ni naw am a nih vawisun hin. Palm Sunday vawi tam tak ei hmang ta. Sabengtung le ei nun dam ei intek hi an dik vawng tho a nih. Ka hnuk an thak deu a. Chuleiin chun vawisun hin ngaituo thar tak tak ei tiu, Palm Sunday vawi tam tak ei lo hmang el thei ta. Ana chu Lalpain a ṭhuoihruoihai, inchuktirhai a tirna san tak le Lalpain sabengtung a hmang nuom dan hi hre chieng naw pal ei ti ti hi kan lau. Sa thieng lo ei na, Lalpa ei chunga chuong nuom a, Lalpan a mi chawimawi ti ngawt el ding hin naw. Lalpan ama inchawimawina dinga a hmang nuom a nih sabengtung sa thienghlim lo kuo kha. Chuleiin chun nang le kei mi thienghlim naw nina khawm Lalpan an chawimawina dinga mi hmang a nuom a ni nih. Lalpan vawisun hin mi thienghlim, iem ei ti ding, ama la hre naw tam takhaiin ama an hriet theina dinga Lalpan a mi tir suok ei ni sa bawk an ti hre thar ei tiu a. Vawisun Thlaraua la piengthar nawhai dam, Krista sandamna la chang nawhai khawm, an ta dingin an nin an zawng hmain vawisun Krista cross lera a zawng pek dai ta. Ana chu chuhai khawm chun Isu Krista chu Lal le Sandamtua an pawm naw chun an ta dingin option um chuong nawh. Ei, chuong a ni chun chu, nangnin in mi tlang naw a, keiin ka tlang lem cheu a tia ei va uksak ta dal chun, vawisun iem a na ei missionary tir a ṭhangkaina. Missionary tir ṭul ta lo a. Hindu Musalman hai khawm Pathien a tlang sa vawng an ni naw am? Maw. An nin an tlang hmain Pathien a tlang sa vawng an nih. Ana chu aw, missionary tam tak tirin sandamna thu ei lan khek tir an chu ti. Chuleiin chun vawisun hin kha Pathien thu kha chu kei chu an dik zo ka ti nawh. Ei lak dan tak. Lal Isu Krista chun einin khawvel insing hma beramte that ta. That ta beramte ti nih. Chu lai inthawk chun Lalpan a mi lo zawng suok a. Nang le kei hi suol tuipuia ei um laia, Krista ei nei thei naw laia, einin ei thlang hmain Kristan a mi zawng suok a, a mi thlang a. Chu thlangna chu, zawngtu le zawnghai intuokna Kanan ram a ti nih. Kha lei khan a zawngtu le zawng intuokna ram hi a poimaw. Lal Isu chun a mi thlang dai ta cross lera. Ana chu kha lei sek khan mi popo sandamin an um tina a ni nawh. Chuleiin chun vawisun hin Isu Kristan a inchuktirhai pahni a tirna hin sabengtung an tlung chu va sut inla hung kei ro. An sut ding chu iem a na, a thlungna neiin sabengtung kha inthlungna hrul a nei a nih. Chu hrul chu sut an ta, a kuoma kei dingin Lalpan thu a pek tlat. Chuongchun vawisun hin nang le kei ringtu Pathien nauhaiin Palm Sunday vawi tam tak hmang tatuhai hin suolin a khup tam takhai sut ṭul tam tak an um. Damdawiin ruithei thawhai dam, zu thawhai dam hi ei inthiem naw bur bur a. Ana chu aw, an nun an nghawk ta lo a, an khata suk thei lo an tam taluo. Drugs addict hai dam, annawleh zu addict hai khawm ni sien la, an khatin an nun hi an inngaituo chang khawmin an beidawng ni a tam taluo. Ana chu an khatin suk theina an nei naw lei khan suttu dinga an poimaw ni nih. Chuleiin chun chuonghai chu sut a, an intangna, an inthlungnahai popo sut a, Krista kuoma kei lut dingin Lalpan a mi inchuktir an ti hi ei hriet sa a poimaw nih. Chang 3-na khan ei tiem sa nawk ei tih. Tukhawm in kuoma iengkhawm an lo hril chun Lalpain a mamaw a nih, tiin in ta chun, chun ama chun hung tir nghal el a tih, a ta. Chuongchun Isu Krista chun hieng hin a ti a nih. Chu sabengtung chu in va kei a, mi ieng leia in kei am a na an ti chun, Lalpain a mamaw a nih ti inla, hung tir nghal an cheu a ti a nih, a ti ang rengin. Marka ziek, Luka ziek tieng panga en chun, ieng leia in sut am a na an ta, Lalpain a mamaw a nih an ti a. An inkei tir a la ni kha, ziek dang a hang en pei khan. Chuleiin chun, vawisun hin, suolin a lo khup tahai po po khawm, tu'n am sut ro a ti chun, Krista Isun sut ro an ti chun, tukhawma an dang thei nawh. Chuleiin chun an fe tir pei, fe tir pei la nih. Chuleiin chun vawisun hin, Lalpain a mamaw a nih. Vawisun thlarau bohmang tam takhai, Lalpan ama inchawimawina dingin la mamaw a nih. Vawisun nang le kei Lal Isu Kristan a intlungna po po, a mi kei dawkna hi ieng lei am a na, Kristan a mi sandamna ieng lei am a na, suol thilthawtheina a mi khup laia Kristan a mi kei dawkna hi ieng lei am a na, Lalpa Pathien ropuina dinga, ama le ama inchawimawi theina dinga, a mi kei dawk ei nih, a mi zawng suokhai ni ti hi, ei hriet a poimaw bek bek ka zuk ti a nih. Chuleiin chun, sabengtung sa thienghlim lo ei na, Lalpan a mi chawimawi a nih ti a, a chawimawina tieng hi, Palm Sunday ni. Pathien ropuina nekin eini ropuina tieng pang ei hril rawn lem a nih, maw Pu Zo. Pathien Palm Sunday ni hin. Sabengtung le ei intek a, sabengtung ropui zie le, sa thienghlim lona chu chawimawia um sa ve dan hai ei hril a. Ana chu Krista ei nia a ropuina tieng pang hi ei hril tlawm deuin ka hriet. Chuleiin chun sabengtung a ropui nekin Krista ropuina tieng pang hi a ropui lem a nih, a ṭha lem a nih ka zuk ti chu ti. Chutaka chun an va sut a, an hung kei ta, ieng leia in kei am a na an ti chun, Lalpain a mamaw a nih an ti a. Chutaka chun sabengtung kha an hung kei ta a, sabengtung an hung kei chu, mihaiin ieng leia in kei am a na an ti khawmin, Lalpain a mamaw a nih an ti chun tukhawm a dang thei an um ta nawh. Chuleiin chun vawisun hin suol tuipuia intang tahai po po khawm, Lalpain a mamaw a nih ei ti chun, Lalpain a mamaw a suokna thu ei puong pek chun tukhawmin an dang thei nawh. Chuleiin chun khawvelin a dang thei nawh. Nang le kei khawm khawvel mi dang thei ta nawh. Ieng angin ei sawrkarna, sakhuona dodalna tam tak um sien la, Lalpain a mi kei tahai, Lalpain ei intangna inthoka ei hrui mi sut pek a, mi kei dawktu an ta leiin, Lalpain a mi kei dawk an ta leiin, tukhawmin an mi dang pek thei ta nawh. Chuleiin chun Lalpain a mi mamaw a nih. Lalpain ieng leia a mi mamaw a na, Lalpain ieng leia sabengtung hi a mamaw a na. Bethphage khuo Olive tlanga inthoka Jerusalem-a chawimawia hang lut ding chun, Lal khawvel sandamtu ve em chu chawimawi ni chun, ke a zuk lawn lut chu a awm ve bekna chu ti. Thuthlung Hlui huna khawm ei hang en chun, mi an chawimawi ding chun sakawr chunga dam, sabengtung chunghai damin an lo inchuongtir ve tho a nih. Thuthlung Hlui hunahai khawm. Chuong chun Isu Krista khawm hi Jerusalem-a chawimawia lut ding chun, sabengtung sa thienghlim lo khawm ni sien la, Lalpain a mamaw a nih tia an hung ṭhuoi ta. Chu chu taka chun a mamawna san tak chu kha sabengtung kha, Lalpan a mamawna chu sa thienghlim naw khawm ni sien la, ama inchawimawina dingin chawimawia ropui taka Jerusalem a lut theina ding khan hmangruo ropui tak a hmang nuom lei khan, Lalpain a mamaw a nih a ti tawp el a nih. Chuleiin chun chu sabengtung chunga chun Lal Isu Krista chu a chuong ta a, chawimawiin Jerusalem-a ropui takin a lut a. Chutaka chun chang 9-na tieng pang khan ei en chun, mipuihai a hma tienga fe le a zuituhai chun, David Naupa kuoma chun Hosana, Lalpa hminga hung chu inpakin um raw se, a chungnung taka hin Hosana, tiin an khek ta a. Mi ṭhenkhat chun an neihai, an puonhai dam an pha a, a ṭhenin loa sawlnahai dam an lak a. Sabengtung lawnna dinga chun puon an pha a, Krista fena dinga chun puon an pha a. Mipuiin Hosana, sandam rawh, vawisun hin sandam rawh, tuhin sandam rawh tiin mipui an khek a, mipui an khek ta ui ui a. Lal Isu Krista chu ropui takin chawimawiin Jerusalem-a chun a lut an ta. Lalpa chu inpakin um thar raw se. Chuleiin chun vawisun hin, aw khai, sabengtung chunga chun a chuong ta a, sakawr che khawm ni sien la, Lalpain ama inchawimawina ding chun chu sabengtung chu a hmang ta a, Lalpain a mamaw a nih. Chuleiin chun vawisun unauhai, ei nia hin Pathien a hung tlung a, Pathien ram ei nia tlung phat phat chun ei nia hin Pathien ropuina an lang hlak a nih chu ti. Pathien nau indik takhai chun Pathien ram a hung tlung a, ei nia hin Pathien lalna a hung tlung phat phat chun Pathienin ropuina chang a, Pathienin lalna chang hlak a nih. Ana chu vawisun hin ei ram Kristien nun kimten ka dawn chang a, ka hang thlir ve chang chun, ei ram Kristien nun hi ka beidawng em em a. Eini nuna Krista hung lal phat phat le Krista chawimawi ta nekin eini chawimawina ei um tum lem hlak chu ti. Pathien rama khawm ni sien la aw, ei thaw rawn po le, eini Pathien a mi hmang po le, ei nekin Pathien chawimawiin um sien la ti ta nekin, eini nekin Pathien, ei nekin Pathien zuk chawimawi a zuk um el ding kha um ta nek hman hmanin, Pathien nekin eini kha ropui lem ei tum a, chawimawiin ei um tum lem hlak a ni chu ti. Chu chun Pathien rama khawm fuk ta ngai naw. Chuleiin chun vawisun nang chawimawiin um naw la, kei chawimawiin um naw lang, Krista chau chawimawiin um thar raw se. Palm Sunday ni hin eini chawimawi a, eini le ni, ei inchawimawi tum chun chu Pathien ei khawl fuk naw ding a na. Pathien ram indik tak chu eini mawina ni lo, eini mawi nawna chu Krista mawina ni lem ding a nih. Krista mawina chu eini mawi ei inṭawmpui lem ding chau ti hi hre thar ei tiu. Chuleiin chun Lalpain a mamawna san tak chu, chu sabengtung a mamawna san tak chu, ama inchawimawina dingin a mamaw a nih. Chuleiin chun chu sa thieng naw khawm ni sien la, a chunga puon inpha a, a lawnna dinga sawlnahai ni danga a la lawn ngai nawna an hang lawn tir chun Krista chu ropui em emin a um thei ta a. Chawimawiin a um thei an ta. Hallelujah, Lalpa chu inpakin um thar sien la. Chuong chun nang le kei khawm vawisun hi hin sa thienghlim nawhai, mi ṭawmkai lohai, mi thienghlim lohai ei ni lai khawmin, ei nekin Krista hung cheng a, ei chungin Krista ei inchungtir phat phat le Krista hmel mihaiin hmu hlak an ta. Dawr hmuna khawm ni sien la Krista hmel mihaiin hmung an ta. Bazar hmuna khawm ni sien la Krista hmel mihaiin hmung an ta. Krista ei chunga chawimawiin a um ding a nawm. Chu chu ni lem ta lo a, eini va ropui lem, ei pastor nina amanih, ei kohran ṭhuoitu nina amanih chawimawi ei umpui tumin Lalram a mawi thei ngai naw ni ti. Ei ram Kristien nun en ro le. Vawisun ei kohran el an ta naw, ei Kristien nun ka enin beidongna tam tak um ta. Pathien thu ei ta ei kekpui a, Lal Isu Krista hming mawi dingna le, Lal Isu Krista hming mawina ding nekin, mani rawngbawl nina insukmawi tum lemna lungril hi a tam ta. Ni khat lai khan ei unau, sawtieng Mizoram tienga mi fimthawtu pakhat, eini Hmar chanpuihai thoin a YouTube channel a hung sie a. Prank call ang deu an hang thaw a. Chu chu ka lo en ve a, ka lo ngaithlak ve chu mak ka ti ve khawp el a. Ana chu thil tlung reng chu ni naw a ta chu, thil reng kha hung call-tu kha pakhat khan chu chu a zuk call an ta chu. Chu inbiekna record chu YouTube-a khan an hung sie a, ka ngai a ni chu. Ka ngai, ka ngai a, iemani chen kha a suk chun ka ngai ta naw a. Ana chu an thaw fawm an ti chu ka hriet a. An thaw fawm a ni lai zing khan thil um thei pakhat, thil incidents, thil tlung hlak ka inthoka an thaw fawm an ti ka man ta a. Chu lai chun ei unaupa hi fimthaw hlak YouTube channel nei, eini Hmar lai khawm YouTube channel nei a inlar ve pawl VL Chenga ei ti kha a nia. Pu VL Chenga an ta, rawngbawltu pakhat Manipur-a mi, Manipur-a inthokin insiemin a hung call ta a. Chu a hung call chu in venga Mizoram tieng pang hin rawngbawlna hung nei ka nuom a. Chu rawngbawlna hung nei ka nuom chu kei hi rawngbawlna hring tak nei ka na tiin a hang inhril ṭan a. Pu Chenga chun a lo dawn a, a ṭha chu ti, lawmum chu ti, iengtin am rawng i hung bawl thei ding, i rawng hung bawl thei dan ding chu, lampui siem thei ni sien ti hai chu an hang inbiek pei a. Ana chu rawngbawltu ding pa chun kohran upa ka na, kei hi kan umna local-a kohran upa ka na, kohranhai khawm ka lo enkai hlak a, ka rawngbawlna inthok hin mi tam takin damna an chang hlak a, ṭawngṭai hlawtlingna khawm ka nei a, phone-a inthok khawm an thil inhmang dam an mi hung indawn a, chuonghai dam chu ka lo hril pek hlak a ni chu, a ti ni chu. Chuonghai dam chu ka lo hril pek hlak a, an thil sukhmanghai dam ka zawng pek a, ṭawngṭainain ka zawng pek hlak a, ei ti pei an ta chu. Chuong hriltu pa chun ka zawng pek hlak a, chu taka chun ana chu Mizoram tienga hin rawng hung bawl ve lang, ka rawngbawlna hung suklien ve lang ti chu ka nuom a na, a ti a. Pu Chenga chun a indawn a, an le mihai ṭawngṭai pek a damna dam an chang chun iengtin am i thaw hlak a, annawleh iengtin am i ina mi'n an hung pan chein i thaw hlak a ti hai ang inkhat chun ka ina mi hin an hung pan chun in en man chu zuk lak lawm lawm dan um lo. Ana chu mihaiin thil pek tam tak an hung chawi hlak a ni ka ina hin, a ti ni chu chu pa chun. Thil pek an hung chawi hlak a, thil inhmang hung indawn hai khawm ka kuoma ka ṭawngṭai pek hai chu tangka tam tak ka hmu hlak a nih. Chuleiin chun Mizoram tieng khawm khan sum khawm a tam deu an ti a. Chuleiin chun rawng hung bawl kha ka nuom pei a nih ti thu ka hril ta pei a nih chu pa chun Manipur-a um ni awm takin a zuk phone an chu Mizoram-a. Chu chu, Mizoram tienga rawng hung bawl pei ka nuom a ti thu a hung hril pei ta a. Chu lai chun, Phone-a inthoka ṭawngṭai peka thil inzawngtirhai hi chu ka thaw nuom lem nawh. A san chu phone-a chu ei beisei le ei hni bek bek an naw a chu, a pawisa mi pek phak naw em a ti tieng pang khan ta chu hril nawk ta chu. Kha khan chu thaw fawm a ni ti ka ti a, ana chu thil tlung pakhat ve maw. Tulai rawngbawltu tam takin chu tactic hmang tam tak ei um ta ti an lang ta leia. YouTube channel hai khawmin thil advertise-na an hung thaw ve ni kei ka lo ti lan ta. Chu chu iem a ka zuk hril tumna tak chu, nakie va ei zuk hril tang khan, mihai dam ka lo, ka ṭawng, mihai dam ka sukdam hlak a, mi thil inhmang dam ka hmu pek hlak a, ka ṭawngṭai pek hlak a tia. Pathien ropuina ding a um ta naw reng reng an chu ti, mani sukropui tum lem nan ta. Chuleiin chun vawisun Lalpan iengma loa, ek dura inthawkin a kei suok che a, Lalpan ropui takin a siem che a, Lalpan ropui takin a kei dawk che hi, Lalpan a kei dawkna tieng che en ta la. Ek dura inthoka kei dawktu che kha. Ieng leia Lalpan a chawi kang ta hnung che a, Lalpa i hringnun a ropui ta lo a, ieng leia nangma mimal i ropui tum lem man le. Chuleiin chun sabengtung hin sa inhnuoi le a naw le sapawr che ni sien am. Ama ropui lem a tum chuong naw reng Krista chuong lei khan. Ana chu Krista a chunga chuong lei khan mihai inpak a hlaw tlat sabengtung kha. Chuleiin chun sabengtungin ropui lemna zawng naw sien la khawm, mihai inpak a hlaw a, a naw le mihaiin vawisun ni chen sabengtung chanchin an hril a tawp thei chuong nawh. Chuleiin chun nang le kei Lalpan a mamaw a nih. Lalpain a mamaw a nih. A ti ang hin, Lalpain a mi mamawhai tu ham ei na, mi thienghlim lohai, mi ṭha nawhai, mi porchehai Lalpan a mi mamaw leiin suol tuipuia inthokin suol thilthawtheinain a mi khup bet tlat chu Lalpan a mi sut pek ta a. Isu Kristan a mi sut pek ta a, Pa Pathien kuom tieng chun a mi ṭhuoi lut ta. Lalpa chu inpakin um tar sien la. Chu a ṭhuoi lutna changtuhai hin Lalpain a mi mamaw ni ni. Chuong ang porche ei ni lai khawma Lalpain ama inchawimawina dingin a mi mamaw ni. Ka hringnun hi Lalpan an chawimawina dingin a mamaw a. Ka nun hi Lalpa inchawimawina dingin Lalpan a mamaw ti hre chieng thar ei tiu a. Ei hringnun hin tu am an lal tak hlak a. Ei taksa hi tu'n am a mi control pek hlak a. Ei taksa hin Lalpan lalna a chang am. Ei ngaituona hin Lalpan lalna a chang am. Ei nitin nun hmangna hin Lalpan lalna a chang am. Ka tiin chu ti tu va kar hun sung kan hun. Kei khawm tulai chu, tu va kar hun ka hri tlang bawk le, ka pang inhawi naw le. Chun tu kum lem chu hi, lo hmahai khawm ka nei ve naw le hin thaw ding rama chung tal chun ka zuk nei ta naw a ni kumhai ang chun. Ana chu, kei khawm tu kum chu hin lo hma nei naw ka ta, ka hun tam lem chu Pathien buin nikum nekin nasa takin hun hmang ka ti ka ta. Tu va kar hun sung khawm voi tam tak hi ni khata a kar chang bung kar thum dam ka ti ma, kar chang bung kar hni dam. Chuong ang chun ka hun ka hmang a hum kila hin, a ṭhen chun in mi hung pan hin, ka zal ei pastor pa chu a zal rawn de khawm in ti el thei, table ei nei naw lei hin, khum kila ka bawk a, khum kila ka um a ka bel hlak ve ni. Chuong chun Pathien nasa takin bei nawk zuol ka ta, Pathien nasa takin buon nawk zuol ka ta. Keima hin Lalpa inchawimawi thar raw se, keima hin Pathien ropui thar raw se tiin nasa takin hringnun ka hmang ve tum an chu ti. Chu insiem tharna le chu hun hmang tumna chu keima hin in-prepare-na nasa tak ka nei ve a. A san chu iem a na ka ti chun, Lalpan ek dura mi kei dawkna po po hai, Lalpan rethei taka inthoka Lalpan a mi kei suokna po po hai ka ngaituo chun, Lalpan a mi mamaw ni ni, ieng dingin am Lalpan a mi mamaw a. A ram lienna ding le ama chawimawina dingin, Genesis tieng pang kha en chun, Lalpan mihriem a siemna le mihriem an dinna san tak chu, ama chawimawitu ding le ama inpaktu dinga an din le a siem a nih ti kha ei hriet a poimaw. Chuleiin chun vawisun hin, Pathien rama kohran rama khawm sien la, eini inchawimawi tumna ni lo a, Lalpa inchawimawina dinga, Lalpan a mi kohai, Lalpa mamawhai an ti hre thar ei tiu a. Chutaka chun, Lalpain a mamaw a, an tlunga sabengtung chu an kei ta chun, Lal Isu chu a chunga lo chuong ta a. Lal Isu a chunga lo chuong char chun, an khek ta a, mipui an khek ta a. David naupa kuoma chun Hosana, Lalpa hminga hung chu, Lalpa hminga hung chu inpakin um raw se, a chungnung taka khin Hosana tiin mipui an khek ṭan ta. Chuong chun khawvela sukdamna tam tak a thaw lai khan demsiet hlaw sien la khawm, a chunga Krista, demsietna tam tak hlaw sien la khawm, Krista chun a tawp a tawp chawimawina chu a tuok ve tho. Chuong chun sabengtung khawm ni sien la, sa thieng naw ni sien la khawm, Krista a chuong char chun chawimawina um el. Chuleiin chun Lalpain a mamaw le an va ṭhuoina an tlat lei khan. Chuleiin chun nang le kei vawisun hin, Palm Sunday hmangtuhai hin, Lalpain a mi mamaw ta a. A mi kei suok ta ro ro chun, lam laka kir naw ngei ta, Krista chuongna ni loa um hi inlau ei ta, Krista ei chunga inchuongtir tlat ei ta, Krista ei chunga chuong phat phat chu, a hnung tienga fe le, a hma tienga fehai chun Hosana, David naupa kuoma chun Hosana tiin, eini lei hin, eini hmang hin Lalpa Pathien chu chawimawiin a um thei ding ti hi ching thar ei tiu a. Chuleiin chun Lalpain hi khawvel dam lai ni ei hmang sung hin ei taksa, ei lungril, ei ngaituona popo, ei kohran ni sien la, ei khawtlang ni sien la, hai laka Lal Isu Krista chawimawi a um thei ding chun Lalpain nang le kei mi hmang a nuom a nih ti hria, ei dam lai ni tawite ei hmang sung hin Lalpa dit dana hung hmang a, Lalpain a mi mawna hria, hringnun ditum taka khal a, Lal Isu Krista ta dinga inpe tlat thei dingin Lalpan a thu thienghlim ei suklanghai chu ei renga chan senga a tharin mal mi sawm pek thar raw seh.